أوصيكم عباد الله ونفسي وإياي بتقوى الله إن شاء الله. Wahai Muhammad Fadil bin Faruk Mahmud. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지 Organisatori perumahan yang motor terangkan pasukan khusus dan sudah. Aji semangat. Aji duduk situ tuh. Pia, walaupun amalia, walaupun cuma katia, tiba yang mau ngasih luto, malah hidup luto, mau hidup luto, hidup boli, ada tidak mau hidup boli ya, kepontual dia, ketawa tuh dia, atau mau dia, dia tidak mau lain, dia tahu buat pilih, mau ada pilih, malah poli malah, ada tidak hidup dalam, main apa tuh dalam, main apa udah lalu, ada bapak tuh. Dan juga sabung di sore hari ini akan diawali dengan pembacaan khutbah nikah oleh Salaga Loli. Oke, kepada Allah, nafsi ya bertokoh insyaallah. Wahai Muhammad Fadil bin Faruk Makwara, wahai Muhammad Fadil bin Faruk Makwara, wahai Muhammad Fadil bin Faruk
teman keluarga. Pada hari ini, Ahad 3 Syawal 1443 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 6 Maret 2022 Miladiah. Aku adalah wakil wali perempuan bernama Indo binti Abdullah Zahiri. Aku nikahkan dan aku kawinkan padamu. Walinya adalah nasab ayat namanya sendiri yang bernama Abdullah Zahiri. Telah wakilkan kepadaku dan sudah kau berikan maharnya secara aturan, yaitu uang Adat Rp70, sebuah keseluruhan, seperangkat alat sholat, dan cincin amat seberat 3 gram. Mulai hari ini, perempuan tersebut menjadi tidak sah sesuai dengan agama dan undang-undang perkawinan. Kalau sudah telah engkau pergauli, apakah engkau terima nikahnya? Terima nikahnya karena Allah Rasul. Cantik ini kakak bambang tante Peana. Cantik ya? Bukan ganteng. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in ways that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone